Fe nes I benderfynu enwebu Lois oherwydd dwi'n teimlo bod angen cydnabyddiaeth arni hi o ran yr ymrwymiad mae wedi dangos i'r cwrs, yr ymdrech mae'n rhoi I mewn I bob agwedd o'r cwrs. Mae wedi bod yn wych dros y flwyddyn diwethaf. Y peth fi wedi mwynhau mwyaf am y cwrs yw gweld y plant yn datblygu mas o cregyn nhw a gweld y personoliaeth yn datblygu. A mae'n rhoi gwyn ar gwyneb pob tro fi'n gweld yn digwydd. Dwi'n meddwl taw'r peth mwyaf sydd wedi creu argraff arnau o ran gwaith Lois yw'r agwedd positif sydd gyda ddi tuag at popeth. Mae bob amser yn rhoi 100% o ymdrech I mewn I bopeth mae'n gwneud. A mae hynny'n amlwg o'n ran I ar gwaith cwrs a hefyd gyda staff y cylch. Fel unigolyn, fi'n credu y peth sydd wedi golla mwyaf yw'r ochr cymdeithasu. Fi'n gweld fi'n cymdeithasu mwy â staff I fy mwy gyffyrddus. A fi hefyd yn mwy hyderus I siarad â'r rhieni wrth gadael plant allan o'r cylch a dod yn mewn i'r cylch. Mae'n amlwg ym mhob darn o waith mae'n gyflwyno I fi o ran gwaith cwrs bod hi yn rhoi 100% o ymdrech I mewn I bopeth. Mae'n cyflwyno tasgiau yn brydlon ac mae'n amlwg bod hi yn ymdrechu'n fawr bob amser. Mae'r cylch yma'n gynhwysol iawn a felly wneud unrhyw beth sy'n galluogi fi I datblygu mwy yn fy hunan a datblygu'n well tragydol wrth I wneud y cwrs. Llongyfarchiadau mawr Lois ar ennill gwobr y Dysgwr y flwyddyn, ti wir yn heiddi fe. Rwy'n edrych mlaen I barhau weithio gyda ti a cefnogi ti wrth I ti datblygu ymellach ar rhan nesaf cwrs a symud ymlaen I dy yrfa di.